Jadi hari ini kita bapandiran dua julak, Julak Larau, nah, alias anu, Doktor Randes apa, Muhlis Maman kah? Nah, kaitu ngaran aslinya. Aka, Aka kah urang wayah anu Aka atau aliasnya Julak Larau. A titik K titik A. Nggih. Oh, kaitu. Julak Larau. Sidin ini senior. Senior lah, senior lah aku nih. Oh, senior sudah. Oh, iya, iya, iya. Undasnya di kesenian di Banjar nih. Ya, jadi kita bapandiran lah setengah jam lah. Ayo ah. Ke sana kemari kita bapandiran tuh, kada nang terpaut apa kah. Ayo ah, tapi soal kesenian aja ya, kalau dipandirakan, jangan mandirakan urang, kada boleh. Kalau melihat salawas corona nih, Turun banar lah. Siapa nang ada bepangantenan, kan banyak kekawanan di musik panting ini, urang berharap inya urang di pangantenan. Biasa. Kalau dahulu harga tuh itulah bisa aja 4 juta nang seharian tuh main di pengantin. Wahini kulihat ada 2 juta setengah, 3 juta, 2 juta gin diambil bubuhannya daripada kada main jar. Daripada Parai aja nah. Jadi kasihan aja pang nasib bubuhan ya, utamanya musik panting kita di Banua nih. Anu, acara-acara kadada jua lah pemerintah nih ibaratnya anu. Nang banyak kada boleh aja bakumpul. Kada boleh ba ini, kada boleh itu. Apa ada, sementara bubuhannya ini kan berharap di tengah urang banyak. Amun di rumah tuh kira-kira latihan ai nya, tapi napa jua aja latihan, belapah-lapah aja. Apa nang Kadada duitnya. Duitnya kadada jua. Nah, itu. Sementara kalau anak muda handak berokoan, Nah, itu handak kalau ke kafe, Iya, macamnya. Jadilah aku melihat kada usah nang apa musik panting. Nang lain-lainnya sama aja jua. Hah? Kesenian lain mana kah, kaya madihin kah? Mana ada jua urang kada bulihakan mengumpul manusia tadi. Cuma mudahan ai ini pindah ta anu pang lo lah. Suruh lepas masker boleh aja, tapi Boleh, ya. Tapi itu bekendaraan jua. Nah. Mun dua kumpulan disuruh Pasang masker pasang dulu. Pulang. Ah, itu jadi ya itu tadi pang utamanya tuh dampaknya lawan apa, lawan kesenian lah istilahnya, karena kesenian itu sifatnya pertunjukan. Nang kesiannya tuh kalau apa, seniman nang ada gawian ibaratnya kayak pegawai masih Masih nyaman. Nyaman. Nang maharap di kesenian ja. Bah. Nah, Game. Game lalu tuh pang. Game, kada betah kada game. Han. Amun nang baulah-ulah itu kan payu haja masih baulah. Baulah apa umpamanya, baulah alat, baulah apakah umpamanya, kerajinan kah apakah, masih kawa aja. Nang ngalih ini nang pertunjukan. Pertunjukan lah. Bentuk pertunjukan tuh. Banyak ai nang gulung tikar jua aja istilahnya. Tapi mudah-mudahan ai nang saanu waktu nih ada perbaikan sudah anunya. Nah, lawan pulang soal harga menanggap itu tadi nah. Mah, Jatuh banar dah. Ih. Sing aja jua pang kira-kira nang menanggap nih jua lah. Kami aja kada usah banyak-banyak, soalnya kada boleh aja ngumpul urang banyak, jadi mainnya sedikit aja. Merasa sedikit, kawa lah jua meninggal kawan. Kawa. Meninggal kawan main. Nang mahir main batujuh delapan urang, belima aja main, kan kada cocok jua bubuhannya tuh menjaga persatuan pulang. Nah, itu lalu ayo ha, 2 juta gin tangkap jua. Nah, yang penting ada main dulu. Ada main dulu itu. Tapi ini kulihat imbah nang anu nih mudahan ai, utamanya kalau di masyarakat kita nih lah, sadar jua bahwa oh ini bubuhannya nih main bujur ai di situ biri makani. Tapi wayah ini kan duit 10.000, 15, 20 nah itu bilang kadada artinya. Nah, Apalagi yang bagian perokokan. Bah, Rokok aja berapa wahini? Rokok tuh 20 tuh rokoknya aja. Ah, Habis-habis pakai ke rokok aja. Habis di situ aja. Penghasilan. Jadi ada jua lah aku nih betamuan. Kawan bahari pang, nya tahuan aja jua. Gawiannya tuh ma-MC. Ma-MC musik nih. Nggih. Musik dangdut. Nang keyboard nih. Nggih. Asalnya kan musik nang orkes kok. Nggih. Akhirnya terpaksa ai jua ma-MC di keyboard jar. Jadi ma-MC di situ jua. Tapi jar selawas corona, uma, macet jua nang keyboard-keyboard tuh. Nggih. Padahal di keyboard ini kan main berapa orang, ada tukang keyboard kalau lah, penyanyi penyanyi berdua, dah. MC mainnya MC. Masih ikung baempat tuh aja nya. Berapa aja ku jua. Musik panting berapa aja? Cak musik panting dua setengah ini kacak beda sama ujar. Iya sama aja. Sama aja dalam hati nasibnya. Kan itu pertunjukan jua. Masih nang banyanyian dangdut bekeyboard nih. Nggih, nggih. Organ tunggal. Organ tunggal. Itu kan pertunjukan jua. Mbah anu kan di pengantin jua andakannya. Nggih. Tapi aku melihat di banua urang pang. Nggih. Pinda rami ha, apakah itu rekaman tadahulu kah kalau lah? Bisa ai kalau. Nang sebelum corona tuh mungkin pinda rami aja urang tuh. Cuma dia di wadah urang rami aja, di wadah kita kenapa maka pinda ranai? Anu, ulun semalam tuh ada yang ke Hulu Sungai, bagiannya bekuda gipang dalam perkawinan. Kan? Nah. Kawa aja tuh. Kawa aja. Di wadah kita di kota utamanya lah, ya Allah, di kota. Kena sorotan, Pak. Kena sorotan, bujur. Anu, lawan lakai nang tukang foto, tukang video, lucut jua wahini. Nah, ayo. Ada nang terjual kodakannya. Gara-gara kan biasa dalam sebulan empat kali, lima kali di anu urang, dikiau urang, motokan. Wahini nang dapatnya corona, apa nang dipoto? Sementara apalagi yang bebini baanak, rumah mengontrak, menyewa. Habis. Apa ada terjual lagi aset. Jadi jar urang laris manis. Nggih. Apa nah? Apa? Barang habis, duit lingis. Laris manis. Ada jua nang ja anu bini lakai, kawan bisa bini. Hah? Biniku jadi pedagang wahini ja. Iya. Kenapa? Apa-apa ini yang di rumah dijualnya. Aku kada begawi kaya apa aja nya. Jadi pedagang biniku aja nya. Aduh, laris manis jua ngarannya. Barang habis, duit lingis. Itu. Tapi banyak berharap, aku yakin aja kawanan sama aja doa jua. Sama sabarataan bahwa mudahan lakas dibulihakan. Nggih. Ini mahadang dibulihakan atau kada aja lagi. Soal orang bepengantinan ini kada kawa ditangan. Nggih. Kada kawa ditahan-tahan, tatap aja bepengantinan. Biar aja orang semalam tuh kaya PPKM level 4, ada aja nang perkawinan. Ada aja. Kada kawa di gedung, di kampung. Di kampung anunya. Itu. Nah, jadi nang bubar-bubar tuh nang kasihan akhirnya. Nggih, bubar lah, ya, banyak juga yang bubar. Bubar itu lantaran alatnya masih ada, aku yakin aja alat tuh ada, kada dijual. Cuma nang main di situ tuh pasti mencari gawian inya. Nggih. Apakah digawinya? Karena sudah dapat gawian mengumpulakan pang ngalih. Nggih. Kita ngalih ngumpulakan. Nggih. Sudah tahan gawian. Nggih. Nyata aja nya dulu, nang nyata dulu. Nyata aja nya dulu. Nang ada nih. Nah. Anu jaka ibaratnya titir tiap minggu kah ada, masih kawa diingkuti, ini kada kawa diingkuti jarnya. Itu. Jadi sampingan ja, jadi ibaratnya tuh bekesenian urutan nomor 100. Nah. Nang pertamanya begawi pakai anu, mencari anu kehidupan. Lawan jua cak nang sudah berumah tangga nih. Nggih. Apihan itu ja kada masti jua lagi. Kada kan itu lo, nang pasti itu aja dulu. Nggih, nang pasti dulu. Itu. Amun aku ti ya kada seberapa jua pang soal apa. Nya kita nang kakaya aku nih utai lah. Kada mencari duitnya kada jua sabujurnya. Nggih. Nang yang penting rami dulu bubuhannya ya, artinya hidup lagi kaitu nah, nah kesenian kaya itu pang. Ada aja pang dikiau urang. Kiau urang ini itu. Nggih. Ayo aja. Kaitu. Melatih gala lah apa. Bakakawanan itu aja. Bilanya pas takana di wadah kita ada main. Padahal kan tuh situ nah ada main kaya apa berapa tuh urus nah nih lawan si ini mengurusnya nah kan itu aja. Anu kuriding pian pang main apa kuriding? Kalau kuriding ini damai-damai ya sebenarnya, damai tapi gersang lah bentuknya kan kaya itu kalau nang ada nih Ada tuh orang Perancis bepasan itu 50 buting dikirimi. Menukarnya. Ya, jadi paling jauh ke Perancis lah. Perancis. Beuh. Aku nih mengirim nang kelima nih pacangannya nah. Berapa puluh sudah? Pemulaan inya asa 10. Itu pesanan kedua 30. Pesanan ketiga 50. 50 lah. Nang keempat 50 pulang. Nah, ini 50 pulang dikirimi. Berarti banyak di Perancis nih, udah kuriding ya kalo. Nah, aku kada tahu ai ke mana-mana kah. Yang penting apa nang kugawi payu aja jadi dijual. Alhamdulillah. Gitu aja. Murah banar jar harganya 50. Biar ha semurah-murahnya, mun larang kada payu. Amun murah payu, baik nang murah kalo. Jadi kisahnya ini dihargai urang luar negeri lah daripada urang lokal. Di situ kebetulan orang nang bepasan ini mengajar. Oh, mengajar. Mengajar di sekolah menengah atas lah jar kita tuh. SMA lah, ya, pada kita. Mbah itu selajur inya bejualan. Macam-macam dijualnya, kelayangan lah jua orang tuh. Ah, di Perancis itu. Amun di wadah kita nih. Kuriding pian mana, Lak? Ada tuh itu nah. Aku nih belum tuntung maulah, Yut ai. Ah, iya kah? Nah. Nah. Wah, cagar ke Perancis nih. Nih bakalnya nah. Nah. Cagar ke Perancis ini lah, Lak. Nah, belum tuntung tadi. Nah, ini bahan dasarnya. Nah, ya berarti. Nah. Makanya ikam menggawi ini, ini masa-masa ngalih lah menggawinya, malubangi, membelah-belahnya nih. Kada bisa lagi ulun mainakan lah dulu pian. Kaya apa, Lak? Kaina, kaina. Ini nang sisa terdahulu nih. Nggih. Nah. Nah, nih. Kada bisa lagi kelawasan. Nah. Jadi kuriding ini kada patah lagi wahini lah. Kada patah lagi. Insya Allah tuh, tapi perjuangannya berdarah-darah pang. Maka nang tahu tuh nang mengenalakan nih pian. Aku nih tukang ulah aja, Yut ai. Nggih. Nang gencar banar kawan kita Peri Kusmana. Peri, Peri. Nang kaos himong tuh. Nggih, kaos himong. Nah, itu nang cangkal banar tuh. Sampai ke Jakarta semalam. Iya, ke mana-mana. Nang ke Perancis tadi tuh melaluinya awalnya. Ini nang ini tadi, nang orang Perancis tuh wadahnya bepandirannya. Nggih. Padahi jar, julak ja ulahakan 50 kirimi. Ah, kaya itu bahasanya tuh. Maka maulah ini, Yut ai, kada kawa tuntung. Sehari lah. Sehari itu aku paling dua buting. Nggih. Sehari menggawi ini paling dua buting. Karena bebanyak nang kaya ini jadi biar aja dulu nang kaya ini. Baulah bakalnya dulu lah, nang ini dulu. Jadi tuntungnya ulun dulu lah kaya waktu pameran di mana ya? Di pameran di wadah kita. Biasa kan pameran tiap tahun. Ya. Di stand-stand tuh ulun takuni yang anu, kuriding ada lah jar ulun. Kadada, kadada, kuriding tuh apa jar? Nah, itu. Wahini ada sudah. Ya. Jadi tahu ini kuriding. Ada pang kakawanan tuh lah di Barabai situ. Nggih. Betakun-takun. Kaya apa, Lak, jar manampilakan kuriding nih kami nah, kaina jadi hari jadi. Nggih. Ya aku caranya kaya ini aja, kada usah ngalih-ngalih. Aku untung pang sabujurnya. Nya aku pelitiki jua ya lo. Nggih. Bepelitik jua kita. Nggih. Nah, ini aja workshop. Inggih, workshop. Bubuhan SMP kah, jaku SMA. Barang orang 40 50. Kena kuulahakan kuridingnya. Aku nang maulahakan jaku. Tukari ampun. Ah, kan gitu kalo. Jadi kena aku melatihakan ke situ. Ayo ha. Bilanya sudah ada nang bisa, hanyar kena garapan gasan tampilan kaya apa. Nah, jaku sakali mendayung jar urang dua tiga pulau terlampaui kaitu nah. Amun handak jaku kaitu teh. Eh, kaina aja. Ayo ha, kainanya tu pabila kada tahu jua ya Allah. Tapi kaitu pang bagusnya, aku kada handak imbah ku tampilakan kelompok, imbah ku kiau sini nang bisa manguriding loyot lah. Tampilakan, kadada untungnya sabujurnya kena lawan daerah tu. Tampil udah habis, habis ai. Tapi kalau di-workshopakan, dilajari memainakan, amun handak belajar maulah, dilajari maulah. Nah, bila handak belajar membunyiakan, dilajari membunyiakan. Keuntungannya apa? Keuntungannya kena urang di daerah situ bisa. Kaitu kalo. Kada perlu mendatangakan matan nang bubuhan nang sudah bisa-bisa ini. Nang di situ nang dilajari. Nah, bilanya bisa, itu cara penyebarannya. Jadi biar ha aku untungnya tu sakali maulah aja kuriding tu. Untung di situ aja tuh. Di situ. Imbah nitu, ayo jaga handak maulah di situ ulah. Nah, kaitu. Dah kebetulan aja itu ya, aku nih cari beranu tuh mambekeng kajur. Mambekeng kuriding nih kebetulan. Tapi caka ibarat hak itu kadada hakku soal kuriding ini. Siapakah, siapakah handak maulah. Kuriding ini dari mana lah asalnya lah? Kalau dahulu di zaman nang tuha-tuha kita nih, mah, ya arwah Pak Yustan, bubuhan Pak siapa-siapa di bidang muskala dulu tuh, penelitian itu, pemulaan itu ditamui itu di gunung. Di gunung lah. Di Hantakan situ. Oh, Hantakan lah. Di Hantakan ada di balai, sidin tuh melihat, oh, ini kuriding nih. Nah, udah. Habis itu di mana-mana ternyata ada. Nah, nang terakhir di penelitian itu nang ada di Marabahan. Ah, kanapa maka di Padang Banyu ada jua. Di Ulu Benteng tuh. Inggih, di Ulu Benteng. Kan Padang Banyu. Inggih, Padang Banyu tuh, inggih. Sekalinya ya sudah, nang wayah ini ada nang melacak. Melacak asalnya dari mana? Eh, sekalinya urang bakumpai nang di Puruk Cahu. Nang di situ, rupanya dibawa sini ke keluarga ada di sini kan. Nya tahubung aja masih sakeluargaan urang. Nah, oh, ternyata itu adanya nang di Marabahan. Nah, jadi dipadahakan kuriding ni ampun siapa? Ya ampun urang kita seberataan. Ya lo. Sebabnya tersebar lah. Tersebar. Inggih. Kalau berbagi wilayah, di Kalsel ada, di Kalteng ada. Kalau Kalteng kan sambatannya aja yang pindah ke lain. Inya Guriding. Guriding. Alatnya sama. Sama aja. Mbah kita setanah. Dahulu kan satu provinsi. Wah, ini benar ya dibagi dua. Nah, lalu banyak nang samalam waktu aku mengenalakan itu kalau, wah, Jakarta. Rupanya ada nang menonton kalau ya lah. Maka itu jar ampun urang kami. Urang kami mana aja ku kau tuh. Urang kami jadi pedalaman ini lah. Pernah lah jaku aku madahakan ni ampunku, kadada. Ini kan ampun urang kita, urang kita tuh mana? Kalau berbagi wilayah kada kawa. Ini wilayah Kalsel, wilayah Kalteng, kada kawa itu. Karena asal usulnya satu. Nah, kepemilikan ini jadi jar urang wayah ini bahasa kerennya tuh hak kekayaan, haki kah jar urang? Nggih, haki. Hak kekayaan intelektual masyarakat. Kada kawa maakui ampun pribadi dah. Nggih, kada kawa. Kada bisa. Nah, itu jadi karena kekayaan siapapun boleh. Tapi di mana andakannya, umpamanya nih kan di Banjar lah, aku maulah ya kalo. Pak, kuriding asalnya dari Banjarmasin. Amun ulahanku. Amun urang di Kandangan, munnya di Sadu situ ada nang maulah. Ampun Kandangan ja kuriding tuh. Boleh jua, karena inya ulahannya di situ. Soal ulahan aja. Tapi soal kepemilikan milik urang kita. Kaitu aja. Dan Kuriding ini kan di seluruh Indonesia tuh ada, tapi ngarannya beda-beda. Beda-beda aja, bentuknya beda. Tapi sama harpa mulut lah. Sama. Ini di Museum Belanda ya. Nih nang kaya ini nih. Di Museum Belanda. Mulai di Papua sampai ke Sumatera tuh ada koleksinya. 200 jenis lebih. Iyalah. 200 itu beda-beda. Nggih. Kenapa maka orang Belanda nang, orang Belanda nang mendokumenakan? Nang mengumpulakan. Mengumpulakan. Termasuk kuridingnya ada jua di situ. Nggih. Aku anu dikirim ke Belanda padahal nih. Cak ada duit, pian jua kirim ke Belanda aja. Ulahakan nang duplikat semuaan di situ. Nggih. Kalau nang sejenis kuriding nih. Nggih. Jadi kada kawa diakui tuh. Nggih, orang kita tadi. Cuma kalau ngarannya kuriding, orang Kalsel. Bila ngarannya guriding, orang Kalteng. Kaya itu aja, alatnya sama. Nang kaya ini pang bentuknya. Nggih. Kada ada beda-bedanya. Bilanya, ini mana jar? Guriding jar, oh berarti Kalteng. Kan kita aja. Nggih. Mana kuriding? Ah, berarti Kalsel. Nah, itu aja. Nah, kada kawa jua aku maakui ini ampunku, kada kawa. Kebetulan waktu itu kan aku bisa maulah, bisa membunyiakan, lalu ada kekuatan anu jar kita publikasi. Nah, ya, ayo, ayo jarku, aku siap aja, umpat aja jua mendukung aja tuh. Jadi sama-sama jar, jarku. Tapi yu tai lah, akhirnya nang di muka memang di atas panggung nang kelihatan. Inggih. Padahal nang di belakang panggung banyak sebujurnya nang mendukung tuh. Inggih. Ya kalo. Makanya jarku aku kada bisa jua berkhianat lawan utamanya dangsanak kita yang Pere ini tuh han, nang kaos himung tuh. Inggih, orang Pelaihari. Orang Pelaihari. Nah, itu utamanya. Jadi inya nang gencar nang di belakang panggungnya tuh inya sebujurnya. Jadi aku nang di panggungnya, maksudnya nang dilihat urangnya tuh nah. Jadi inya untung, aku untung jua sebujurnya nih kaya itu. Jadi sama-sama untung lah. Untung mengenalakan dulu kan ya kalo. Bila inya salah-salah orang benua kita nih yu tai. Tak Perancis bisa belajar. Aku ya. Lima tiga aku tampulu kawa, mun sudah kada kawa lagi. Ada lalak jar nang lain jar nang bisa maulah. Oh, ya betakun kita kalo. Inggih. Ada ai mah koler. Ada ai nang bisa. Inggih. Koler maulahnya. Nya merasa kada jadi duit. Nah, maunya kenapa kolernya tadi lah? Ai aku ja ulahakan pang kuriding. Satu, menatak pelapah hanaunya, mangaringakan bepuluh hari labih. Inggih. Orang handak manukar sabilah haja. Hah? Dimapa ngalih jua kalo menggawinya. Ada aku ti lantaran tugul kah jar urang, aku nang ada kaya urang handak manukar kada, aku maulah haja. Karena jaringan ada tadi itu. Inggih, jaringan ada pian sudah. Nah, ada nang hanyar-hanyar datang ke sini nih. Inggih. Orang Sunda bedua. Marian waktu itu ada nang membawa. Selama ngalihnya melihat proses pembuatan kuriding kaya apa. Kada sama lah jar lawan karinding di wadah kami. Inggih. Caranya kada sama, bahannya aja kada sama, buhannya paring aja. Kalau kita hanau. Pelapah hanau lah. Jadi lebih harat lah maksudnya kekerasannya tuh nah. Begitu bunyiakan yu tai. Nah, tai kalah ya karinding bunyinya. Belum. Anu cara aku menukar sebuting dan dibawanya tuh. Ada jua nang matan di Jakarta, kirimi pang jar kuriding sebuting, kukirimi. Inggih. Han, kalau dihitung-hitung tuh bisa handak talarang ongkirnya saku ikam pada kuridingnya, kada apa-apa. Ya lo. Inggih. Itu orang mana-mana kah? Artinya nang orang kita di Indonesia nih nah. Ada aja nang handak kirimi. Kaya itu. Orang di benua kita ini padahal nyaman banar. Padahal. Inggih. Jangan handak tuh. Tapi kada kawa disalahkan jua yu tai. Ya. Bilanya sudah kadada hanyar kena merasa. Ada contohnya nang ada nih kuriding nih kan dulu kadada. Inggih. Tinggalam, hilang di permukaan. Belum cari-cari takuni apa tuh kuriding, kada tahu. Kada tahu. Ada lah kuriding kada tahu. Nah, tuh sabuting. Kemudian aku syukur jua ikam lah di ada orang maulah buku muatan lokal. Inggih. Minta Buku reading dibuat jadi dalam buku paket pelajaran muatan lokal nih kan. Ada tuh anu Erlangga nang mencetaknya. Inggih, inggih. Bukunya. Eh, jaku, mana jar anu kronologi membuat apa ya, kunjuk. Nah, ini jaku caranya. Ada sudah aku menulis. Inggih. Cara maulah, bahannya apa. Nah, jadi masuk ke dalam pelajaran. Tapi gambar aja, masih gambar di buku. Inggih. Kuridingnya kan gambar di buku aja. Oh, itu kah kuriding. Bila handak prakteknya banyak kakanakan di sekolahan, hanukar kalau pulang. Makanya aku jaku maulah aja. Inggih. Kayak ibarat antum memasang lukah di kareng gitu teh. Ya lo, bilanya banjir ba apa kah kena baah jua banyu. Inggih. Calap dalam ah bisa ai masuk iwak. Ah, itu aja gi masang lukah di karing aja. Nah, nah, daripada itu tadi kan. Pian nih berkesenian sampai ke mana, Lak? Ke mana aku nih bilang handak takuliling. Paling jauh ke mana? Amerika jauh. Amerika lah. Sampai ke Pasadena situ. Oh, anu apa tuh, Lak? Itu dulu aku menari. Menari lah. Oh, ulun ingat lagi SD. Nah. Ah, lagi SD ulun tuh KIAS. Nah. Kebudayaan Indonesia di Amerika Serikat. Itu. Yang pas untuk Kalimantan Selatan, Kalimantan. Kalimantan. Ya. Nah, itulah. Tulak situ umpat dibawa urang. Nggih. Lawas di situ parak 2 bulan. Wih. Ih. Pernah juara mana jadi bule. Bule jua, akhirnya kamu bulik ke Indonesia, tepaling waktunya. Nggih. Urang kita di sini siangnya malam. Jet lag kah ya urang? Ya urang ke mana lagi, Lak? Ke Malaysia, suah aja. Ingat situ aja, mun nang lain-lainnya aku ada aja, kalau nang lain tuh kahandak pang. Nggih. Kalau nang lain tuh kahandak, ya itu tadi lah. Aku kepingin ke Perancis. Nggih. Membawa kuriding. Nggih. Ambah itu ke Turki. Nggih. Lawan ke Jepang. Tiga negara tuh aja. Nggih. Ke Belanda pang? Belanda ini museumnya ada. Ayo museum. Ih, kada usah mendatangi urang, di museum ada aja udah. Nang di Perancis tuh nang apa? Kota Paris kah? Nggih, Paris. Nah, ke situnya. Handak baapa, handak bafoto aja kah, Pak? Apa? Main kuriding, pinggir jalan main kuriding jua kaya urang ya lo. Kayak mengamen lah. Ah, modelnya kaya itu kan. Pengamen jalanan kah? Pengamen jalanan jua. Barang ai sabubulan di situ. Nah, kalau di Turki itu kenapa aku handak ke Usmani? Nggih. Ke daerah Usmani itu kan berkeseniannya rame. Nggih, nggih. Nah, di kafe-kafe apa jua keseniannya. Jepang? Nang ikam tuh kulihat ada bagambar di masjid napa tuh? Itu kaharatan teknologi wahini. Kenapa apa harat kada harat? Ah, asal pas saja andakannya kan gitu lo. Majakulah kawalnya sudah ke Turki. Apa Turkiye wahini lah kan ngarannya diubahnya kan. Oh, Turkiye. Nah, itu. Kan di Turki ikam aja sampai udah ke Turki. Nah, nyaman aja lo. Kalau di Jepang tuh ada satu provinsi khusus mengumpulakan kebudayaan secara umum, kebudayaan dunia. Nah, nggih. Nah, di Jepang tuh. Jadi termasuk situ musik. Jadi musik etnik dunia tuh ada di situ. Nah, itu nah handak didatangi. Sampai hari ini mungkin kuriding belum ada di situ. Tapi semalam itu kalau kada salah panting sudah sampai ke situ. Iyalah, bagaimana lah? Dulu waktu ayah di Pengembangan. Oh, iya, nggih, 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 nggih. Ada datang kam urang Jepang tuh. Bibinian. Nukarnya. Nggih. Alat musiknya bawanya lah. Bawanya alat musiknya udah. Bisa jua mainakannya. Aja kan petik di Jepang ada nang kaya apa, samese kah? Anu, apa ngarannya, petik juanya sama. Tapi nyaman jua ini lah kai. Dibuka di YouTube. Nah, itu. YouTube belajar melihati gitu. YouTube lo, Nah, di YouTube. Nah. Nyaman aja situ. Bah. Kawa aja toh. Nah, itu pang keinginan. Kali kalau bejejalanan tadi, biar ai ingat situ aja dulu pengalaman. Nggih. Amun handak tuh, itu kan duit pemerintah. Tulak tuh ngalih kita ikam di pemerintah nih. Bulikan jua urang bulik. Ya, amun duit sorang nyaman. Handak berapa bulan? Berapa bulan nggak lawas di situ kada apa-apa. Nya ada aja langkahnya. Nggih. Yang penting niat dulu ada. Amun sudah diniatakan tuh, belinya kada ya sudah. Ekspektasinya kah jua urang apa ngarannya tuh, ha itu. Aduh lah. Biar aja dulu berencana. Rencana dulu. Siapa tahu kena. Ada nang Ada aja langkah tuh orang ya. Ada rezeki lah kai. Nah, kan. Biar rezeki behinak di sana. Nah. Tapi rezekinya di Mana tadi? Di Perancis. Perancis, behinak aja. Nah. Memang rezeki kita behinak di sana, kada kawa pang. Tapi jaringan sudah ada kalo. Inggih, jaringan. Nah, itu tadi nang kaya di situ ngarannya si Dom. Dominion ngarannya. Martin. Dominion, Dom Martin. Itu yang mau datang ke situ pasti dikawaninya jua. Jelas saya ada linknya kan sudah. Gitu. Nah, kaya itu. Nah, sampai aja kita kalau insya Allah gitu. Hah, apa? Panas sih teh, makanya kada bebaju nah. Kada apa-apa. Iya. Santai aja kita. Wah. Kayak bependeran di warung nah. Nah, bebulik pulang lah soal ke benua kita teh. Nggih. Ya kalau menurut aku ya teh syaratnya memang harus cangkal. Nggih. Apa aja tuh? Bila kada cangkal nang apa aja bisa kada tercapai. Nggih. Cangkal apa aja. Kesenian kah, beusaha. Usaha belinya kada cangkal ya kada dapat jua. Sama ya bekesenian kada cangkal. Ah, tapi jangan berharap duit tarus dulu. Nggih. Duit itu sebenarnya nomor satu. Nggih. Ya Allah. Nggih. Tapi berkesenian dulu syaratnya. Ini bisa aja datang sorangan. Urang datang ke rumah. Amun syaratnya kadada, kaya apa handak nomor satu? Nggih. Inya syaratnya dulu lengkapi syaratnya, ayo aja duit nomor satu kada apa-apa. Ah, syaratnya tadi apa? Cangkal, hakun, apa namanya? Itu syarat. Sama ai urang melamar gawian. Syaratnya ja kumpul dulu. Nya kada cukup syarat, kada kawa jua dapat duitnya. Nggih. Nah. Ayo dah lak lah. Ayo. Tuntung kita penderan dua julak nah.